Lakini uria wari munini wa rais Rigathi Gachagua muthenya jwa narua ni atirimanite na atongeria bangi ba rutere ruregani ntuku ijiri aki nyuma ya gutumiria ati akarwira giti kia urais kithuranone kinene kiijite. Kiri kiria gikwonekana ta mubango juria jwari o kithuranone kia 2002, ngwataniro iji ni iretete amwe atongeria bangi tabo uria wari minista wa ukaria bwa ndene thirikarine ya Uhuru Kenyatta, Ndagitari Fred Matiang'i, mutongeria wa Wiper Kalonzo Musyoka, Mithika Linturi, Eugene Wamalwa na Martha Karua. Bangi baria bagukari gikarone giki ni GB Muturi na Mukhisa Kituyi. Umepiga kadhaa? Bado wanatupigia, wanatuona wa Munyoro. Yes. Ushaona bank ikianza kuanguka, they call run on bank. Yes. Serikali ikianza kuanguka ni kama bank. Yes. Ingia chukua mali yako. Twende. It's not me. It's a lie. No, no. Then it becomes of great national significance, yeah? The effect. It is very important. Yes. Nataka hiyo picha ya Linturi na mzee. When I was here. Yes. No, yesterday. You know, I talked to them.